Keén gom laiggé né? Añáttu zindigir mazé foóila bar kúci laiggíl, dóro laiggíl. Manúic, añáttu biccác nolager manúic loi hotá hoódde. Ettór dor lage dé manúic, hondila iín. Dhoóñr fool, hotá hoóde yó foolor dóil, hamó foolor dóil, tóbade garí solade yó foolor dóil. Toré ere maincé mari félaito no saá néki? Saiyé, mogor ar zone basaiyé. Kongóri aiccós? Asan. Tui ofis aiccós, kúci lager. Baár kúle zai boóut kessú dekíyore, tottú boóut dilla tojurba ói giyói. Zettó tui ofis aiccós, tor hamgam dóri félagói, bekkún uzu ói zabogói. Mogor. Mogor ki? Aññí ezzon loi dol óiyi. Hár loi dol óiyi dé? Íba modufuk né? Endilla óile tor bafe toré dahábo. Ó, no, no, no. Mocá? Tui hoói faródde né, aññí mocá dei no fari dé. Keñça keñça añctho théng loi engiri engiri dhor laga fangori añçe. Iínor cokól edda hóraf. Toi, íba honnán? Íba manúic. Ehé, ehé, yían ói no faribó. Tui modufukor kanun báñgoddé, yían golot. Íbar nam Farida. Tui nac. Íba eén gom dé. Íba e fúl besé. Ó bazi, tui fúl biyari uggwá loi hotá hoódde. No, no, ebbar hoiyí dé. Tui baáttú baáre neelor, tui maincór loi hotá hoór. Zetará néki añáráre nuksan goré, ítara bicí hóraf, añárar loi nobonibó. Íba añár jan basaiyé. Íba añár hotáye buzé. Bicí ói giyói. Yían háya. Ehé, bicí no. Iín ki? Ítara iínoré kek hoó. Wallái moza. Ítara bana iín há de no. Yían de bana fori zagói de iín. Kek hoó de iín ki sinós né tui? Iín ruti, kirimo, miçáiyo, goromó goré. Boc. Eén gorom. Hotá fún, añára ítarar dóilla no, añára modufuk, ítara insán, insán. Ére ki ki asé, hondilla gom lage, iín toré keéngori buzáitam aññí. Fún, folai no goris, folai no goittí, modufukor dóilla ore baf, modufukor dóilla baf. Modufuk. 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 Cúkuriya. Adam, keén asós? Añ? Beci duk foór néki? Aññí bekkún borbad gorí diyí no. Fore felain, tui baiccót de yían gom óiye. Arekkánolla bóli mori zaití giyói. Gom óite deri. Billás asé na? Furan dat gutóni uggúa lagai diyé. Hommá tamóttu lei no hono hobó. Saá na, aijjó de hán ekkán táigiyoi goi. Fúñc mariyóre tottú keén laiggíl? Aññí toré hoói no faijjúm. Foóila eén guccí uiththé, amottú eén gól laiggé. Ói néki? Iín bekkún ítarar hol no? Ói eri, iín bekkún ítarar hol. Mogor tui añáre maf gorí dis, iín bekkún añálla bóli óiye dé. Aññí hondilla fol saá na. Añára hodin gura gura fuk, añára har ki gorí faijjúm. Insáne zitilé añáráre keén goríbo fán lager? Hoói no fari. Aññí fúinni dé añáráre añárar zagattú duñrai dibou. Tui ki hoós? Adam, tui hoói no faros, añár matáye kissú ham no der. Ó bazi re. Tui ekkená gorí taga bon gorí dés na. Kiyólla? Dúa e dúa, añára dúa bordac gorí no fari dé noni. Ó, añára dúa bordac gorí no fari. Dúa bordac gorí no fari dé? Lekin hodún modufúke bordac goré. Adam, ham óiye, yián ere añárar sobut. Óne ki aijjó asé asé? Asé, tui toratori uçíyore hoor finí mahkamat zagói. Zeéne faros éne tui ítarare aññí aiyí fán entezar gorá farónne saís. Toi, zodi bekkúnottú sámman boni giyé dé óile fanít lamai di faribá. Adam. Ji, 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 hazi. Tuáñrar wokil hoçé? Giya, giya, ekkán bicí taajjub hotá asé. Añára modufuk ókkole honódin uzu gorí uri no fari. Ítalla bóli añáráttu hodún hamot mare. Asim, añára kamiyab óiyi, deikkón né fúl gua? Hondilla fúl, hoçiyar fúl? Te beça mockari gorí de. No dekítam bóli lami faittam néki? Aññí goijjí de. Lekin aijjó añárar ham no fura. Fúno bái bonain ókkol, tuáñrar muúntu ze fúl gín asé, iín bicí duk gorí ainní de añára, iín duniyar ahári fúl ókkol. Yíanor maáni, yían añárar ahári mouka, sirf añára modú banai fari de, ar añárar zoriya fúl ókkol ziyata táke de. Añára ziyata tákibolla ham eén hámaha gorí zaa foribó. Goríba né? Hoó, ki tuáñrar mustakbol saibá de? Náki aram gorí gorí zindigi bór boói tákiba de? Mustakbol! Boói tákiyum! Tóile bekkún añár fúañti aiyó, e fálthuré félaiyóre.